Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕ нӕ бон эфиры. Республикӕйы нысангонд цӕуы Цыппурсы бӕрӕгбон. Мады Майрӕмы аргъуаны уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон бакуывд. Абон иу дӕр тымбыл стӕм. Мӕ иу сӕмӕг тымбыл уӕм иумӕ, уый тыххӕй мӕ Хуыцауӕн фенын кӕнӕм, мах стӕм тых, мах йӕ номӕй стӕм тых. Мӕ хъустӕ хъуамӕ Хуыцау радта. Цыппурсы бӕрӕгбон нысан кӕнынц районты дӕр. Сегодня самый загадочный, самый волшебный праздник. Я всех поздравляю с этим загадочным, с этим волшебным праздником. Сыгъдӕггонд цӕуынц Дзауы районы хъӕутӕм фӕндӕгтӕ. Коммуналон службӕтӕ кусынц фӕтыхджындӕргонд режимы. Нӕхи мӕнӕ кусынц Крузӕй, Крузӕй мӕнӕ рохӕт кодтон Църумӕ, иннӕ бригадӕ уонӕ Хъемултойырдӕм кусынц. Фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ ирон адӕм уӕлдай хуыздӕр нысан кодтой Цыппурсы бӕрӕгбон. Куыд ног азмӕ, афтӕ-иу сцӕттӕ кодтой алыхуызон хӕринӕгтӕ ӕмӕ куывтой сӕ зӕдтӕм, цӕмӕй сӕ сӕ ног азы къухты хорзӕй бафта. Уый цытӕн сӕйраг бӕрӕгбоны мадзал дысон ӕхсӕв уагъд ӕрцыд Цхинвалы Мады Майрӕмы аргъуаны. Ардӕм ӕрбацыдысты республикӕйы къухдариуӕгад дӕр. Дысон ӕппӕт чырыстон дуне нысан кодта Цыппурсы бӕрӕгбон. Цытджын ӕгъдауӕй нысангонд цыд Цхинвалы Мады Майрӕмы аргъуаны дӕр. Куыд Хуыцауыл ӕууӕндаг адӕм, афтӕ президент Тыбылты Леонид ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ дӕр ӕрцыдысты аргъуанмӕ. Алчидӕр сӕ йӕхимидӕг куырдта ӕнӕниздзинад ӕмӕ царды хӕрзтӕ. Библийы Фыстадмӕ гӕсгӕ, арвыл фыццаг стъалы куы фӕзынд, раст уыцы рӕстӕджы райгуырд дуне Ирвӕзынгӕнӕг. Хуыцаумӕ кувджытӕм алкӕй тыххӕй дӕр, хистӕр, кӕстӕр у, хом нӕй, чидӕр рынчын у, мах уыдон дӕр хъуамӕ рымысӕм, чидӕр цихъебоды, чидӕр рынчын у, чидӕр фӕндагыл срасыдис. Мӕ уыдоны тыххӕй иу дӕр хъуамӕ куывд цӕуа, уый тыххӕй мӕ абон ам иу дӕр тымбыл стӕм. Мӕ иу сӕмӕг тымбыл уӕм иумӕ, уый тыххӕй мӕ Хуыцауӕн фенын кӕнӕм, мах стӕм тых, мах йӕ номӕй стӕм тых. Мӕ хъустӕ хъуамӕ Хуыцау радта. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, что нӕуӕг аз, мӕнӕ кӕсыр сӕв, мӕнӕ фыдӕлтӕ нӕуӕг аз иусӕгӕй дӕр арызтой. Мӕнӕ Хуыцау райгуырӕн фӕстӕ 13 число зӕронд нӕуӕг аз рахонӕм, ӕвсынӕг аз нын хорздзинӕдтӕ ноджы рхӕсджын, ноджы размӕ сӕвджыстӕм. Мӕ та стӕй фембӕлдыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, иу азы фӕстӕ хъуамӕ та скусдзыстӕм Хуыцау. Фӕстаг азы фӕсивӕд уӕлдай активонӕйдӕр сты аргъуанмӕ цӕуыны хъуыддаджы, ацы хатт дӕр та сӕйраджыдӕр уыдон ацыдысты аргъуанмӕ. Цыппурсы ӕрбалӕудимӕ фӕвӕййы карз мархойы дарыны рӕстӕг дӕр. Чырыстон диныл хӕст адӕм абон ӕрцӕттӕ кӕнынц алыхуызон хӕринӕгтӕ, фынгыл та ӕрывӕрынц хъӕмпытӕ, уый у Чырыстийы райгуырды символ. И чрева предведены родився клятся Господень и раскается ты елей вовек почину Мелхиседекову. Чырысти райгуырдимӕ зӕххыл райдыдта ног дуг. Суанг нӕ абоны аз нымад дӕр райдыдта Йесо Чырыстийы райгуырдӕй. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Тыбылты Леонид дӕр арфӕйы ныхӕстӕ загъта куыд ӕппӕт ирон адӕмӕн, афтӕ дунейы чырыстӕттӕн Цыппурсы бӕрӕгбоны цытӕн. Фыццагыдӕр мӕ фӕнды хорз адӕм, стыр бузныг, мӕнӕ афтӕ кӕй ӕрбамбырд стут, уый тыххӕй. Растӕй загъта фыд Яков, абон сӕ адӕмы федтон. Фӕстаг рӕстӕджы адӕм афтӕ ӕмбырдӕй рагӕй нал уыдысты. Ӕмӕ абон хорз хъуыддаджы тыххӕй ӕрӕмбырд стут иуылдӕр. Абон стыр бӕрӕгбон у. Мӕнӕ куыд загътой нӕ аргъуаны кусджытӕ, бӕрӕг кӕнӕм хӕусы дины бӕрӕгбон. Кӕсӕм мах сӕрды, нӕ Ирыстоны сӕрды ӕмӕ бирӕ бӕстӕты сӕрды ис стыр бынат. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ абон хӕусы тых нӕ ӕрбамбырд кодта ӕмӕ нын иунӕг Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй алыхатт дӕр кӕрӕдзи фарсмӕ суӕм, цӕмӕй кӕрӕдзи уынӕм, кӕрӕдзи хатӕм, кӕрӕдзи ныхасмӕ хъусӕм. Ӕвӕццӕгӕн, Чырыстийӕн дӕр йӕ тых хӕуи мидӕг уыдис ӕмӕ ис абон дӕр, ӕмӕ адӕмтӕ иу кодта ӕмӕ кӕны, зӕгъгӕ. Ӕмӕ хӕусы иузинадмӕ залхатт ӕрсидын байдал, ӕмӕ нӕм сырсӕуа ӕусы иузинад, нӕ адӕмы иузинад, нӕ сӕрды ӕусы хорз хабӕрттӕ сӕвӕд нӕ Ирыстоны ӕмӕ нӕ Ирыстоны сӕрӕг адӕмыл. Зӕй афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ-иу хасы бон куы бӕрӕг кодтой нӕ хистӕртӕ, нӕ фыдӕлтӕ, уӕд-иу загътой, зӕгъгӕ, дам, хасы боны, ӕрмӕстдӕр хасы иу боны арвы дуӕрттӕ гом ӕрсӕн байдауынц, ӕмӕ, зӕгъгӕ, зӕххонтӕн фӕвӕййы гӕнӕн, цӕмӕй уӕлӕуон тыхтӕй ракурой цыдӕр хорздзинад, кӕнӕ хорздзинӕдтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕй дӕр хъӕуы спайда кӕнын ӕмӕ ныхасы бон чи у, хӕусы бон иуылдӕр хъуамӕ кувӕм, цӕмӕйдӕриддӕр нӕ Хуыцау ӕххуысгӕнӕг уа. Ӕмӕ кӕмӕндӕриддӕр йӕ зӕрдӕйы чи ис, уый ракура Стыр Хуыцауӕй. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ хъусы хорздзинӕдтӕ уыдысты ӕрмӕстдӕр адӕймагӕн йӕхи сӕрды тыххӕй, йӕ бинонты сӕрды тыххӕй, йӕ адӕмы сӕрды тыххӕй. Ӕримӕ адӕмы тыххӕй мӕнӕ хасы рӕстӕг чи у, уымӕй спайда кӕнӕм ӕмӕ джы ракурӕм хорздзинӕдтӕ, цӕмӕй ӕрхӕсса, зӕгъгӕ. Хасы бӕрӕгбон у хӕлардзинады бӕрӕгбон. Хасы бӕрӕгбон у фидыдады бӕрӕгбон. Ӕмӕ кӕд ахӕм бӕрӕгбонтӕ бирӕ не сты, ӕмӕ куы зӕгъӕм, цалдӕр бӕрӕгбоны нӕ, мӕнӕ куадзӕны фӕстӕ кӕсы бӕрӕгбонтӕ нысан кӕнын байдайынц дины хаххыл. Хӕлдонӕй мӕнӕ хасы бӕрӕгбонӕй бӕркадджындӕр, стырдӕр, ӕвӕццӕгӕн никӕс ис, ӕмӕ нӕ йӕ хорзӕх уӕд, Чырысти хорзӕх нӕ уӕд. Сӕгӕй дӕр уӕззау рӕстӕг уым йӕ банысан кодта фыд Яков. Уӕззау рӕстӕг та уымӕн у, ӕмӕ нӕ алыварс цы бӕстӕтӕ ис, мӕнӕ ме ввахс сты уыцы бӕстӕтӕ, уыцы бӕстӕты абон сабырдзинад нӕй. Алыхуызон ӕвзӕр митӕ хӕстӕй уӕззаудӕр ӕмӕ ӕвзӕрдӕр ми цы хъуамӕ уа, ӕмӕ хӕусы митӕ ссӕуынц уыцы бӕстӕты, ӕмӕ сӕ нӕхи хъуамӕ бахизӕм, ӕмӕ сӕ нӕхи бахиздзыстӕм гъеуӕд, кӕдмӕдӕриддӕр ноджыдӕр мӕ ноджыдӕр нӕ цӕстӕнгас уа Стыр Уӕрӕсейы рдӕм, кӕсӕй-ма йын ис хорз бастдзинӕдтӕ, ӕмӕ уыцы бастдзинӕдтӕ та ноджыдӕр мӕ ноджыдӕр фидарӕй-фидардӕр кӕй кӕнӕм, уый уӕхӕдӕг зонут. Тыбылты Леонид ма арфӕйы ныхӕстӕ загъта ӕппӕт Уӕрӕсейы адӕмӕн дӕр. Здесь среди нас много представителей нашей братской России. Поэтому, поздравляя юго-осетинский народ, я бы адресовал эти поздравления всему народу, всем народам Великой России. Я именно сегодня, в ночь с 6 на 7 января, хотел бы поприветствовать всех представителей Великой России и поздравить с Днем Рождества Христова. Это светлый праздник. Это праздник добра и примирения. Хуыцауы номыл бакувыны фӕстӕ сауджынтӕ ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ судзгӕ цырӕгътимӕ ӕрзылдысты аргъуаны алыварс. Ӕмбисӕхсӕвӕй ахызт, фӕлӕ ма аргъуан ӕмӕ йӕ кӕрты змӕлд бирӕ адӕм. Иутӕ сыгътой сӕ цырӕгътӕ, иннӕтӕ та удӕхцон ӕмӕ рогзӕрдӕйы ӕнкъарӕнтимӕ здӕхтысты сӕ хӕдзӕрттӕм. Козаты Дзерассӕ, Чертхъоты Регинӕ, Остъаты Зауыр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Цыппурсы цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыдысты Дзауы районы дӕр. Сывӕллӕттӕн радзырдтой Чырыстийы райгуырды тыххӕй. Цыппӕрӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ сыххӕст кодтой зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕ. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ радон ӕрмӕджы. Чырыстийы райгуырды бон банысан кодтой Дзауы районы дӕр. Диссаджы бӕрӕгбон, кӕцы йемыдзаг вӕййы циндзинад ӕмӕ арфӕтӕй. Ӕрвылаз дӕр сывӕллӕтты аивады хӕдзары уагъд ӕрцӕуынц мадзӕлттӕ ахӕм номимӕ «Рождественские встречи». Ацы азӕй бацӕттӕ кодтой цыппӕрӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнӕг Цхуырбаты Розаимӕ. Кафыдысты, зарыдысты, кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. В ночь рождения Христова над землей зажгла звезда. С той поры через столетия нам она, как солнце светит, согревает верой души, чтобы мир стал краше, лучше, дарит искры волшебства, светлый праздник Рождества. Сердечки наши детские, живой для духа дом, как ясли вифлеемские, Христу мы отдаем, как елочки зеленые, хотим мы вечно жить, и Господом спасенные всегда Ему служить. Цхуырбаты Роза радзырдта сывӕллӕттӕн Чырыстийы райгуырды истори, афтӕ ма йӕ дӕсфӕдзӕхстыл дӕр. Ссыди, алчидӕр цин кӕны ног азыл, алкӕмӕн дӕр тынг ӕхсызгон у ног хабӕрттӕ, ног хъуыддӕгтӕ, ногдзинад. Мӕ Цыппурсы бонӕй дӕр мын арфӕ кӕны. Митын Дада зазбӕлас, ног аз нӕм ӕрцыд уӕ фӕрцы, урс-урсид бӕмбӕджджын кӕрцы. Алкӕмӕн нӕ хуын ӕрхаста, алхуыз дзӕкъулы ризгӕйӕ. Кафӕм, зарӕм хъуысы дард, цины-хъӕр фӕндыры цагъд. Бӕрӕгбонон изӕр рауад хъарм. Аивӕдты хӕдзары директор Тедеты Фатимӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъта сывӕллӕттӕн ӕмӕ сын бакодта лӕвӕрттӕ дӕр. Козаты Дзерассӕ, Бететы Ларисӕ, Тедеты Лиана, информацион рауагъд «Абон». Метрӕй фылдӕр мит ӕруарыд Дзауы районы, уымӕ гӕсгӕ ацы районы коммуналон службӕты бахъуыд бирӕ кусын. Улӕфтытӕм ӕнӕкӕсгӕ уыдон ӕрӕвнӕлдтой сӕ куыст ӕххӕст кӕнынмӕ. Фӕтыхджындӕргонд режимы кусынц Дзауы районы цӕрӕн коммуналон службӕтӕ, уымӕн ӕмӕ сӕлӕф мит уӕззаудӕр ӕмӕ зындӕр у хафынӕн. Бирӕ дӕрддзӕф хъӕутӕм нӕй фӕндӕгтӕ. Дзауы районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады хистӕр Гасситы Тауразы ныхӕстӕм гӕсгӕ, комбӕсты мит ӕруарыд метрӕй фылдӕр. Хосы бунтӕ почти 600 сантиметров. Ӕма нӕ техникон мӕнӕ кусынч, круизӕй мӕнӕ рофӕт кодтон Църумӕ, иннӕ бригада уола Хъемултойырдӕм кусынч. Мӕнӕ бон уый, цӕмӕй хъӕутӕ фӕндогогъдӕм ма тыхсой, уый тыххӕй фӕндӕгтӕ аразӕм знон абон. Ӕмӕ абон, ӕвӕццӕгӕн, уже фӕуыдзыстӕм мит иууылдӕр зыдӕйддӕр ис фӕндӕгтӕй сыгъдӕг кӕй нӕу, уый фӕуыдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, изӕры иууылдӕр. Улӕфты бонтӕм ӕнӕкӕсгӕ, кусджытӕ райсомӕй изӕрмӕ сыгъдӕг кӕнынц фӕндӕгтӕ, куыд дӕрддзӕф хъӕутӕм, афтӕ поселокӕн йӕхи мидӕг уынгтӕ ӕмӕ централон трассӕ дӕр. Козаты Дзерассӕ, Бететы Ларисӕ, Тедеты Лиана, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.